RVA Tedim Chin Service pan Zomi Tedim pau tawh kingai thei ta hi. Tuni Lungdamna Lai Siangtho ngai ni. Lungdamna Lai Siangtho, Luka a lian 1, a neu 26 pan 38 ciang. Galilee gam a khuapi khat ahi Nazareth khua ah David innkuan panin Joseph min nei pasal khat tawh kiteng dinga zuthawl kipiasa nungak siangtho khat kiangah Pasian in vantungmi Gabriel a sawl hi. Tua nungak siangtho min in Maria ahi hi. Tua ciangin vantungmi ama kiangah pai a, "Auve Maria aw, hehpihna tawh na kidim hi. Topa in nang tawh omkhawm a, numei khempeuh lakah thupha a ngahnu na hi hi," a ci hi. Ahi zongin vantungmi thugente hangin Maria a lungmang mahmah a, hih hopihna in bang a cihnopna hiam cih a ngaihsun hi. Vantungmi in ama kiangah, "Maria aw, lau kei in, bang hang hiam cihleh nang in Pasian maipha na ngah zo hi. Tua ciangin tu-in nau na pai dinga, tapa khat na nei ding hi. Tua tapa min Jesu na phuak ding hi. Amah in milian hi dinga, Sangpenpa Tapa kici ding hi. Topa Pasian in amah a pa David tokhum a pia ding hi. Amah in Jacob innkuan uk tawntung dinga, ama kumpi gam bei ngei lo ding hi," a ci hi. Maria in vantungmi kiangah, "Keimah in nungak siangtho ka hi hi. Hih thu koici pian theih ding ahi hiam?" a ci hi. Vantungmi in ama kiangah, "Kha Siangtho in nangma tungah hong tung dinga, Sangpenpa vangliatna in nang hong tuam ding hi. Tua ahih ciangin na sung pana a hong suak ding naungek pen siangtho dinga Pasian Tapa kici ding hi. Tua ciangin tu-in na tanaupihnu Elizabeth in a teek khit nung nangawnin tapa khat a pai khin hi. Amah tasel hi kici napi-in a gaizawh kha 6 pha khin ta hi. Bang hang hiam cihleh Pasian adingin a hi thei lo bangmah om lo hi," ci-in a dawng hi. Tua ciangin Maria in, "Keimah in Topa silanu ka hi hi. Na gen bangin kei tungah hong piang ta hen," a ci hi. Tua khit ciangin ama kiang panin vantungmi a paikhia hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen. Tu-in ah Pasian thu tangkona ngai ni. Khristu sungah kong it thuzui nu le pa, u le naute, tuni a i sim Lungdamna Lai Siangtho pen Luka a lian 1, a neu 26 pan 38 ciang ahi hi. Hih Lai Siangtho sungah Topa Jesu a suah ding zia, mihing suahna hong lak ding zia, vantungmi Gabriel in ah Tonu Maria kiangah a genkholhna thu i mu hi. Hih Lai Siangtho in ah bang theisak hiam cih leh, Ave Maria aw, hehpihna tawh na kidim hi. Topa Pasian in nang tawh omkhawm a, numei khempeuh lak pan na vanglian pen hi, ci-in ah Pa Pasian in ah Tonu Maria pen na nohset masa hi. Tua pen vantungmi Gabriel in ah Tonu Maria kiangah na gen in ah, Ave Maria aw, lau kei in, bang hang hiam cih leh Pasian maipha na ngah zo hi, ci. Tua khit ciangin ah aman ah gai in ah tapa na nei ding hi, ci-in ah Tonu Maria hopih hi. Hih Lai Siangtho i et ciangin Tonu Maria sung panin ah Topa Jesu in ah mihing suahna hong lakna, Pasian in ah vantung tokhom panin ah leitungah mihing in hong paisukna thu i thei hi. Tua in ah, ahi zongin ah Tonu Maria pen Joseph tawh kiteng dingin ah zuthawl a kipiasa ahi hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu in mihing ahih hangin ah a pa pen kua hiam? Vantungmi hopihna aw tawh Tonu Maria nau a pai ahih manin Christology ci-in ah Topa Jesu thu a lihlate in ah hih pen Topa Jesu pen Pasian taktak lah hi, mihing taktak lah hi cih a lahna hih lai mun pan i thei hi. Tua ahih manin ah hih lai mun a i et ciangin vantungmi i hopihna aw kammal a zak ciang Tonu Maria tua tawh nau a pai. Pasian i hopihna aw za in tua a san ciangin ah lungkim takin a san ciangin ah nau a pai hi. Tua ahih manin ah a pa pen leitung mi hi lo hi. Ahi zongin ah hih Lai Siangtho Luka sung en nawn lo in ah Matthew sung i et ciangin ah khang tangthu atna panin ah Abraham panin ah khang bangzahna ci-in ah a banbanin Joseph ciang dongin ah Topa Jesu i a pa Joseph dingin ah hong koih in ah khang tangthu hong at hi. Tua in ah mihing taktak hi ci a lahna hi. Tua ahih manin ah hih Lai Siangtho i et ciangin nambat khatna Topa Jesu in ah Pasian taktak la hi hi, mihing taktak la hi hi ci hih thu nam nih eite hong telsak hi. Tua khit ciangin ah a nihna bang telsak hiam? Pasian maipha na ngah zo hi ci-in ah Tonu Maria in Pasian maipha a ngah nu ahihna pen Lai Siangtho in telsak hi. Pa Pasian in amah teeltuam ahihna thu hong telsak hi. Tua ahih manin ah kuate in ah Pasian maipha ngah hiam? Kiniamkhiatna a nei Tonu Maria in ah bang ci, na gen bangin kei tungah piang ta hen, kei pen na sila hi ci hi. Tua ahih manin ah Pasian i sila dingin ah a kipiakhiate tungah Pasian in na sem in ah Tonu Maria hong zang in ah a tapa leitungah hong paisak hi. Tua ahih manin numei khempeuh lak pan thupha a ngah pen nu hong hi pah hi. Tua khit teh hih Lai Siangtho i et ciangin ah Tuiphumpa John i a pian nading zong genkhol hi. Elizabeth in ah nau a pai nading thu genkhol hi. Tua ahih manin ah i et ciangin ah Zachariah in ah biakpiakna a piak laitakin ah Pasian i hopihna aw vantungmi Gabriel mah in na gen in ah tua Pasian hopihna aw a zak ciangin Zachariah in ah tua aw a zak panin ah tapa a neih ding lam hong thei ta hi. Tua ahih manin ah i et ciangin ah Zachariah in zong biakpiakna pian Pasian tawh kizom ahih manin Pasian maipha ngah in ah nau nei nawn lo ding ci-in ah leitung mite mitmuhna ah om hi mah ta leh ta hong nei hi. Tua ahih manin ah hih Lai Siangthote i et ciangin bang phawk thei ding hi hiam? Topa Jesu in ah Pasian taktak hi, mihing taktak hi cih upna picing hong pia hi. A nihna ah kuate in Pasian maipha ngah hiam? Tonu Maria in Pasian maipha ngah hi. Elizabeth in Pasian maipha ngah hi. Zachariah in Pasian maipha ngah hi. Bang hang hiam? Amaute in Pasian adingin ah a nuntakna kipiakhia hi. Pasian i sila hi ing ci-in ah sila bangin ah a nuntakna Pasian adingin ah a vekpi-in ah piakhia ahih manin thupha ngah hi ci hong phawksak hi. A thumna ah bang hong phawksak hiam? Leitung mite adingin ah piang thei lo ding i cih thute pen Pasian a umte adingin ah piang thei hi ci hong phawksak hi. Tua ahih manin ah hih thu nam thum phawk ni. Leitung a piang ngei lo, leitung ngeina tawh a hi thei lo ding thute pen Pasian in hong piang theisak hi cih phawk ni. Tua ahih manin ah tuni-in ah Pasian thu i upna, Pasian thu i zuihna ah bang hiam? Leitung mite mitmuh in hi thei kei vak i cihte nangawn zong Pasian in piangsak thei hi cih upna picing nei ni. Tua upna picing i neih ciangin ah i upna tungtawnin ah Pasian in hong piangsak ding hi. Tuni-in ah Tonu Maria in ah kei in nungak siangtho ka hi hi. Bangci bang kei tungah piang thei ding hiam? Bangci bangin naupai thei ding ka hiam ci-in ah lamdang sa hi. Ahi zongin ah aman um ahih manin, Pasian um ahih manin na gen bangin kei tungah piang ta hen na ci ngam hi. Tua ahih manin ah i Pasian tungah i upna tantanin Pasian in na lamdang ei tungah hong lak thei hi ci tuni Tonu Maria i nuntakna tawh hong lakkhia zo hi. Tua ahih manin eite in ah hih thuthuk nam thum phawk in ah Topa Jesu in Pasian taktak ahihna, mihing taktak ahihna le Pasian maipha a ngahte in kuate hiam cih phawk in, tua khit ciangin ah Tonu Maria mah bangin ah upna picing i neih leh Pasian in eite tungah sep theih loh nei lo hi cih phawk in ah i nuntaknate ah upna muanna tawh nungta in Pasian deihna bangin Tonu Maria mah bangin kei pen na sila hi ing, na deihna bangin kei tungah piang ta hen ci-in ah a kipumpiak zote i hih zawh nang hanciam ni. Tua bang i zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kimciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi. Tu-in Pasian min phatna la ngai ni. Sun le zanin siangtho, siangtho, siangtho hi. Huaihamna lungsim tawh thungen tanglai zenzel mite bangin ah khiatna nei lo kam tampi luilui ken. I thunget zia ding Topa'n hong hilh zo. I sim nget teitei ding Topa'n hong hilh zo. Vantung thungetna cimtak loin, Pahti siangthote in zong siangtho, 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 sun le zanin phat tawntung uh hi. Amah itna kip tawntung hi, cih bek cu mite ngen tawntung hi. Hih khinna zong Lai Siangtho kammal i thunget zia ding pawlpi in hong hilh zo. I sim nget teitei ding Topa'n hong hilh zo. Vantung thungetna cimtak loin, Pahti siangthote in zong siangtho, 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 sun le zanin phat tawntung uh hi. Jesu'n Gethsemane huan sungah a ngetsa mah thum vei ngen teitei. Mawhnei siah dong pan Pasian kiangah khialing hong maisak in cih bek ngen hi. Sim nget teitei ding Topa'n hong hilh zo. Vantung thungetna cimtak loin, Pahti siangthote in zong siangtho, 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 sun le zanin phat tawntung uh hi. Nisim nget teitei ding Topa'n hong hilh zo. Vantung thungetna cimtak loin, Pahti siangthote in zong siangtho, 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 sun le zanin phat tawntung uh hi. Oh, sun le zanin phat tawntung uh hi. Sun le zanin phat tawntung uh hi. RVA Tedim Chin Service panin kong muak uh hi. Tu-in Advent tu hun hong tung ding hita ahih manin, pawlpi thu cih thulu nuai pan Advent tu pakkual le khuaimei vak tawh kisai theihhuai thute hong hawmkhia ung. Ei Catholic biakinnte le innkuan kimkhatte in Topa Jesu suah ni ngakna hun ahi Advent tu hun sungin pakkual kibawl a, tua pakkual pen Mangpau in Advent wreath kici hi. Tua pakkual i a deihna in mong nei loin a bei thei lo Pasian itna lim lahna ahi hi. Tua pakkual pen singteh hing ahih kei leh singteh lim a engmel tawh kisem hi. Tua bangin singteh-eng tawh a kizepna i a deihna in Topa Jesu sungah lametna tawh nuntakna lim lahna ahi hi. Tua pakkual tungah khuaimeivak tawn li kivakin a laizangah tawn khat kikoih hi. A vekpi in tawn nga pha a, tuate sung pan khuaimeivak lite in Christmas tun ma nipi nite ah vak ding hi a, a laizanga khat pen Christmas ni lungdam bawl ni-a vak ding ahi hi. Adventu hun sunga a kivak khuaimeite pen mantamel le a sandang i cih paiyawngte tawh kizem hi. Adventu khuaimeivak mantamel in kisikkikna lim hong lak hi. A sandang paiyawng in lungdamna lim hong lak a, khuaimeivak a kang pen Christmas khuaimeivak hi-in, lungdam bawl ni, naungek Jesu hong suah ni nitakin kivak pan hi. A masa pen khuaimeivak, Pasian kammal ahih kei leh lametna khuaimei. Adventu nipi kal masa a kivak khuaimei pen khat veivei Pasian kammal kici hi. Bang hang hiam cih leh Pasian kiang pan hong pai kamsangte hong gen Pasian kamciam thute hong lak hi. Tuate in Khristu Topa suah nading thu a kitangko Pasian kamciamte ahi hi. Pawlkhatte in tua khuaimeivak pen Topa Jesu sungah i koih lametna limin ciamteh uh hi. Tua ahih manin tua khuaimeivak pen lametna khuaimeivak zong kici hi. A nihna khuaimeivak, itna ahih kei leh lamlak khuaimei. Adventu nipi nihna a kivak khuaimei in Topa Jesu in lampi ahihna thu John a lian 14 a neu 6na ah a nihna khuaimeivak in hong lak hi. Ei mihingte in mawhna khuamial sungah a gammang mite i hi hi. Topa Jesu in khuamial sung pan eite lam hong lak dingin sawlna a ngah khuavak ahi hi. A thumna khuaimeivak, lungnopna khuaimei. Adventu nipi thumna ni-a a kivak khuaimei in hih leitungah khat bek ahi a kip lungnopna pen Topa Jesu hang bekin kimu thei hi cih thu hong lak hi. A dang lungnopnate in tawmvei sung bek hi a, kip tawntung lo hi. A lina khuaimeivak, kilemna khuaimei. Adventu nipi lina a kivak khuaimei in leitung le mihingte lungtang sungah kilemna hong puak ding Topa Jesu hong kumsuk nading thu hong phawksak hi. Topa Jesu om kei leh hih leitungah kilemna om lo ding hi. A ngana khuaimeivak, Topa Jesu khuaimeivak ahih kei leh Christmas khuaimei. Naungek Jesu hong suah ni nitak a kivak khuaimeivak a ngana in mihingte amau mawhna pan a honkhia dingin hong suak ahi Topa Jesu lim hong lak hi. Tua in Topa Jesu mihing a suahna sungah a kicing ahi kamsangte genkholhnate a tangtunna, gualzawhna pawi bawlna ahih banah Topa Jesu hong kumkik ciangin ei leitung mite amah tawh a kibangin tawntung nopsakna i ngah nading ahi a nunung kicinna, picinna i ngaksuakna zong ahi hi. Hih kiginkholhna hun ahi Adventu sungah i lungsim, i gamtatte kipuahpha in hong tung ding lungdam bawl naungek Jesu suahpawi a muak zo le naungek Jesu hong puak thuphate a sangsiamte i hih zawh nadingin Topa Pasian in mimal khat ciat thupha hong pia ta hen. Tu-in Pasian min phatna la ngai ni. Lungdam ing Topa aw, nong itna kei bang lel a kicing nong piak. nong hehpih manin hih ciang kong tung zo. Ze-etna a ka pukkhak loh nangin vangliat khut tawh kei hong len hi. Nangmah sung ka upna hong thaksuaksak in, na deih bangin kei hong bawl inla, na deihna ka zui zawh nang ngaihsut hong guan hi. Na cinna hong hawm siamsak hi. Nangmah sung ka upna hong thaksuaksak in, na deih bangin kei hong bawl inla, na deihna ka zui zawh nang ngaihsut hong guan hi. Na cinna hong hawm siamsak hi. Tu-in thudotna le dawnna tawh kisai thugenna ngai ni. Sia aw, siangtho pumpi i cih in bang hiam? Siangtho pumpi i cih pen bang hiam cih thudotna tawh kizui-in Father Isidore Tuangpau i letkhiat laibu sung pan keimah Sia John Kap in kong simkhia, kong tangko khia ding hi. Siangtho pumpi i cih pen Topa Jesu i si le sa ahi hi. Ama pumpi a kine ahi hi. Bang hang hiam cihleh Topa Jesu in a mantakin kong gen in ah, mihing Tapa sa na nek kei uh a, a sisan na dawn kei uh leh note sungah nuntakna om lo ding hi. Ka sa ne-in ka si a dawnte nungta tawntung ding a, ni tawp ni ciangin ka hingsak kik ding hi. Ka sa ne-in ka si a dawnte kei tawh pumkhat ahi hi, na ci hi. Johan a lian 6 a neu 53 panin ah 54na kimu thei hi. A nungzuipite tawh nekkhawm pawi-in Jesu in anlum la-in lungdam a koh khit ciangin balnenin a nungzuite tungah pia-in, ne un, hih pen keima pumpi ahi hi, a ci hi. Lenggahzu zong hai tawh la-in ama si a suaksak khit ciangin a nungzuite kiangah, hih pen keima si ahi hi, la unla dawn un, na ci hi. Marku a lian 22 a neu 23na ah kimu thei hi. Topa Jesu in Pasian ahih manin hih theih loh nei loin a cih bangbang a piang ahi hi. Tua bangin hih in ka sa ahi hi, hih in ka si ahi hi, ama i mihing pumpi a sehsat hi tuan lo hi. Topa Jesu pen Pasian ahih manin a cih bangbang a piang ahi hi. Ni li sung bangbang a sisa ahi Lazarus zong thokiksak thei in, a gah om lo theikung zong sisak thei in, tui tungah zong pai thei hi. Cinate zong damsak thei in, dawi zong hawlkhia thei. Amah pen thu ahih manin a kampau a cih bangbang a piang ahi hi. Suangtum khat zong hih in ka sa ahi hi, la unla ne un hong ci leh ahi mah ahi hi. Ei nial theih om lo hi. Hih thu hi thei kei inteh kici thei lo hi. Bang hang hiam cihleh ama cih bangbang a piang ahi hi. Mi siangtho Saint Paul in zong nungzuipi ahih loh hangin nekkhawm bawl theih nading Topa Jesu kiang panin thu a ngah hi. Anlum ne-in hai sung panin lenggahzu na dawn simun Topa a hong pai kik matengin ama sihna thu a gengen na hi uh hi, ci ahih manin tua nekkhawm pen leitung bei dongin bawl ding cihna ahi hi. Tua nekkhawm pan a kilawm lopi-in na ne kei un ci lai hi. Mawhna neipipi in tua Topa Jesu si le sa ne thei lo ding a cihna ahi hi. Sia aw, siangtho pumpi thu kong dot khit teh, siangtho pumpi le Topa Jesu siangtho lungtang thu tawh kizui-in a theihhuai siangtho lungtang pawi ni pen ei Catholic ten bang hangin siangtho pumpi le Topa Jesu siangtho lungtang umin i nuntakpihna thu hong gen zom lai ve, Sia. Topa Jesu siangtho lungtang pawi pen bang hunin kipanin kibawl hiam cih leh, Misiangtho Margaret Mary pen Piantit gamah AD 1647 kumin suakin, AD 1971 kumin The Visitation Sister gai-ah lut hi. Tua hun sungah thu a ngetnget le Topa Jesu hong kilangin, ka lungtang in leitung mite ki-itna mei bangin kuangin, ahi hangin leitung mite in thei lo ahih manin, leitung mite na theisak un ci-in vaikhak hi. Ka lungtang pawi zong hong bawlsak un ci-in na vaikhak lai hi. Topa Jesu siangtho lungtang pawi i cih pen Pa Pasian in mihingte hong itna pen a Tapa Topa Jesu lungtang kidawtkhamna tungtawnin hong lahna ahi hi. Hih lungtang panin itna hong pai masa in, hih lungtang khawl le i pumpi zong a si ahi hi. Ahi hangin Pasian i hong itna pen si ngei lo hi. Topa Jesu in mihingte hong itna pen siangtho pumpi sungah kimu thei pen hi. Topa Jesu hong itna pen Calvary mual tung singlamteh tungah a lungtang teipi tawh a kisut ciangin si le tui a luankhiatna panin kithei pen hi. Tua banin zong Topa Jesu si le liammate tungtawnin thungetnate le lungngaihnate a kinei tawntung ahi hi. Ahi zongin Topa Jesu in Misiangtho Margaret Mary tungah a kilah khit ciangin ama i siangtho lungtang pawi a bawlsak nadingin leitung bup na theisak in a cihna panin leitung bup in siangtho lungtang pawi a bawl ahi hi. Topa Jesu in Misiangtho Margaret Mary tungah a kilah lai-in leitung mite ka itna mei bangin kuang hi ci-in a lungtang lak hi. Ken leitung mite ka it bangin leitung mite in kei hong it lo ahih manin leitung mite in kei hong it theih nadingin na theisak in na ci hi. A za ngai mimal kim ciat Topa Jesu siangtho lungtang a it a ngai a nuntakpih mimal kim ciat i hih theih nadingin i biak Topa Pasian pha hong pia ta hen. Lungdam hi. RVA Tedim Chin Service pan lungdam thu tangkona kiman ta hi. A za a ngai nu le pa u le naute aw, note tungah Topan thupha namkim hong pia kim ciat ta hen.